Tere tulemast vaatama spordisaadet Poodium. Poodium on läbi teinud väikese muudatuse. Nimelt me ei ole enam nädalat kokkuvõttev spordisaade, vaid meist on saanud nüüd lustlik, meelelahutuslik ja peresõbralik viktoriinisaade. Ja nagu igas viktoriinisaates ikka, on meil kohal ka kaks püsikaptenit. Püsikapten number 1, mees nagu orkester, Margus Kiiver. Tervist. Ralli, olümpiakomitee, ralli raadio, mis sa veel teed? Ega see tegelikult ongi. Ongi kõik. Vaatan sporti laiemalt ülevalt. Super. Ja teine kapten on meil Kasper Elissaar, tuntud kui Eesti mälumängu liidu liige. Paraku mitte, jah. Tegelikult Sokkerneti peatoimetaja, jalgpall on sinu A ja O. Tead sa muude spordialades ka midagi? No ma kunagi olen ikka korvpallitrennis käinud ja kergejõustiku ka jälginud lapsenaga natuke suusatamist, nii et... Aja jooksul olen puutunud kokku erinevate spordialadega, aga kas siin mängu osas sellest tolku on, ma pigem kahtan, jah? Saame näha. Ja meie külaline number 1, Tuuli. Tere! Tere! Kas sina vaatad sporti? Pigem vähe. Mul pigem meeldib ise trenni teha. Ja, ma käin jõusaalis. Täiega naudin seda. Tennist mängisin vahepeal ja siis ma kunagi tantsisin hip-hopi näiteks. Ja olen hip-hopi maailma meistri aastatel 2008. See on see Miiri ajad, jah? Ja täpselt. Mm. Aga üldiselt, noh, pigem on, teate, mu fookus on ikkagi mujal. Ma ei jõua kõigega kursis olla. Mul on ikkagi muusika ja turundus ja kõik ja. Kuidagi muud asjad. Vabandused. Ja meie teine külaline on ikkagi Eesti kõige kiirem mees Karl-Erik Nazarov. Tervist. Mis tervist. On sinulle vastu panna Tuuli hip-hopi tantsu MM-tiitlile? Ega suurt ei olegi nagu. Eesti meistri tiitlile või midagi tahab? No, ühe korra olin maailmas neljas, aga tiitel on ikkagi tiitel. Tõesti, tõsid on. Ja hakkame pihta esimese mänguga. Meie esimeseks mänguks on algviisik. Me kuvame ekraanile mängijatele pildid erinevatest sportlastest ja tuntud inimestest ning nemad peavad ära arvama, kellega tegu. Üks õige vastus annab ühe punkti. Ühel on juures ka kuldne märge, mis annab topeltpunktid. Tuuli ja Margus, alustame teie algviisikuga. Võtame esimese pildi, kellega tegu. Kellega on tõesti tegu, sest kuldmedal on tal käes ometigi ja midagi ta on võitnud. Ta natuke näeb välja see profirotur Lance Armstrong moodi. Aha. Aga, ma arvan, et see on tema. Aga tal ei ole enam ühtegi medalit alles. Mm-hmm. See pilt võib muidugi olla varem tehtud. No näeb sakslane välja, ei või? Natuke on küll sakslane. Ja tegelikult on eestlane. On, jah? Eestlane või? Okei. Eestlane. Eestlane. Saksa juurtega. Kasper, kuidas kibeled. Aga näed. Selles mõttes, et... Mingi jalka vend, on. Ütleme, et ta juured on kuskil vales kohas. Samas, kui panna prillid ette ja puntsid, siis on nagu Kaspar. On tõesti. No ma räägin. Juuksed ka nagu tumedaks. Kaspar. Aga anname vastuse. Täiesti null. Tühi. Päriselt? No ei ole, no. Sa tead kõiki. Kas me võime võtta ka või? Kas sa toime sekkuda? Mihkel on tal ees nimi Saaremalt pärit jalgpallur. Saarlane. Ei no, ma ei tea kõike. Ma tean nägu pidi küll. Ole palju. See ei tähenda, et ma nime pidi. Teid ei ole seal miljon. Meid on 30 000 siiski. Teeme pakkumise. Ei tea. Jah, ma tean küll Mihkelt, aga ma ei ütle seda praegu nime. Miks? Sest ma ei tea. Mul ei tule meelde. No vaatame, kellega tegu. Õige. Aksalu! Ei noh, neid Aksalusid on nii palju seal. Ma oleks kohe võinud selle panna. Võtame järgmise pildi. Oi, seda. Kuule, sellest saab topeltpunktid. Topeltpunktid. See on üks mees, kellega mina olen muide vist isegi karti koos sõitnud. No näed. Õppe. Spordimees. Ja tegelikult ma olen tega koos karti sõitnud. Ta oli... Mis sporti ta tegi? Tõstis või? Tegelikult ta oli üldse sportlane. Ei, seda ma tean, aga mingid sporti ta ju tegi. Ta ikkagi oli natuke selline kutskemend. Ta tegi nagu paljust asju ja ta oli üks... Kuradi mäge vend, Gunnar Graps. Absoluutselt, tegelikult Gunnar Grapsiga. Võtame ette järgmise pildi. Tundub mingi ralli vend, täpselt nagu sellise näoga, et sina tead, kes ta on. Nüüd on nagu see koht, et vaata enne vaja, te ei tea. Samasugused rollid näevad seal praegu. Aga teie peate vastama. Aga kes see on? Teie peate vastama. Tegelikult me vastame. No nii. Menitame. Ja vastus on... Vastus on... Tegemist on Pärnumalt pärit
ühe noore autosportlasega, kes täna enam nii noor ei olegi tegelikult omal ajal sõitnud ka Marko Märtini tiimis, osaleb sellel aastal autoralli maailmameistrivõistlustel WRC 2 klassis, see on Egon Kaur. Wow, Egon muidugi. Täpselt nii, võtame ette järgmise pildi. Tema on korvpallur. Korvpallur, seda ma tean. Tema on korvpallur, jah. Eestlane. Tead, mul on nagu Riita, see, et ma tean nägude pidi inimesi väga hästi, aga mul on nimedega hästi kehvasti ja ma tean ta pruuti pigem. Sa tead, kes on? Ma tean küll, jah, aga... Sa võid öelda, kui sa tead. Oota, aga mul ei tule nimi meelda, nagu nägupidi, ma tean. Kas see oli Kristjan või? Jah. Võtame selle perekonna nimi, Akseluga me juba hävisime nii. Oota. Jah, mul on täpselt sama koht. Aeg hakkab otsa saama. See on nii valus. 3, 2, 1. Mul ei tule see perekonna nimi. Vastus. Kristjan? Ei. Vaatame, mis vastus on õige. Kitsing, jah! Legend. Ja võtame ette viimase pildi ja vaatame, kes sealt alt välja tuleb. Nii. No see peaks olema ime lihtne. No see on nüüd mingi aasta sportlane ka. Karli Erik muidugi selles mõttes nagu jah, ütleme nii. Kiirem. Oled sa taga koos muidu jooksnud trenni teinud? Kiirem. Ma kusjuures ei ole kunagi temaga jooksnud, aga ma ei ole ka trenni ka teinud. Aga kas sa tahaksid? Kunagi me tegime samala, siis ma kindlasti jälgisin teda väga. Aga nüüd, kus ma natuke lühemas sprindi peal, siis erinevates maailmates. Nii on. Vaatame, kellega tegu siis. Rasmus Mägi. Täpselt nii, õige vastus. Saite punkte meilt kokku siis praegu... Palju? 2. Jaa, ei, te saite rohkem. Te saite tegelikult, te võid panna siit endale, paneme 5 saite, te olite päris tublid. Pane üks punkt Mihkli ja Kristjani eest ka kokku, nagu sellest, et me perekonna nime ei mõelnud. Saite krapsis, saite 2 ühtegi teada. On õige, pole või? Ei, praegu on hästi, saad poolt. Praegu väga hästi, jah. Ma ei tea palju. Aga poisid, tiim Punts, olete teie valmis oma algviisikuks? Aga kui Punts tegi mehi enda, siis oleme, jah? No vaatame, kas tuleb, võtame esimese pildi ette, vaatame, kes teile sealt tuleb. Kellega tegu? Tundub, et on pressikonverentsi. Väga hea, mul on nii hea meil. Võin viisiks öelda, tegemist on maailmameistriga. On. Värske maailmameister. Ma ei tea. Värske. Tuleviku lootus teatud alal. Ta otsas seda prallit. Võib nii olla. Aga võib või? Jah. Ma ei... See on Saaremu kutt või? See on seal Tuuli saarelt pärit, jah. On või? See on Virves. Täpselt nii! Tõepoolest, tegemist on Robert Virvesega. Ma tean ta nime, ma olen näinud seda Tuulistest. Vaatame, kuidas selle järgmise pildiga. Oot, ma nüüd küsin, et kas selles mõttes perekonna nimes saab punkte ees nimes, ei saa punkte või? Tänu mängus on alati nii. Ei ole! Tänu mängus on alati nii. Sellest ei viisandud Mihkile Saaremalt. Kes tema on? Seda meest ma olen näinud korvpallipatsil väga palju. Mina ka. Pihjab sellele. Ma olen ka näinud teda. Ta on eeskujulik. Ta on alati sümpaatne olnud. Ja ta ajati läbi kohtunikega ja on väga sotsiaalne. Kas võib vastata? Vasta muidugi, ma ei keela. Ma palun võiks vastaks. Kristjan Kangur. Kristjan Kangur. Tõepoolest, absoluutselt õige vastus. Nii ta on. 2 tükki olete pihta, seal olnud 2 punkti kirjas. Võtame ette kolmanda. No vaatame, mis seal tuleb. Kes tuuam? No see on ütleme nii, et ikkagi sügavalt tunneb, et ta on eestlane. Ma arvan küll. Ma tunnen, et ta on eestlane. Ja sina tunned ka? Mina tunnen ka, et ma olen eestlane. See on, ma arvan, väga oluline tunne, mida tunde. On. No pakku. Heinz Valk. Nii on. Noh, ei ole küsimuski loomulikult. Võtame ette järgmise pildi. Ma arvan, et see mees on seisnud värava postide vahel oma jagu jälle. On. Võib-olla tõesti. Võib-olla on siiga mõne punase kaardi korjanud. Pareiko. Sergei. Jaa, tegemist on Sergei Pareikoga. Tõepoolest, teile läheb väga hästi ja teil on viimane pilt veel ära arvata. Ja võite minna mängu juhtima. Kes tuu on? Aeglasem kui sina. Selle kräsupeaga ma olen jooksnud võidu. See on ka sealt Saare pealt. Siin on kõik mingi Saare. Aegi mulle meeldivad Saare inimesed. Saare inimesed on toredad. Ta oli isegi Saare Kruta kunagi võtta. Jaa, Saare inimesed on nii toredad. Ta on olnud muu üleges jalgpallitreener ka selles mõttes, et Paide linnameeskonnast aitas füüsiliste. Sprinttreener oli Marek Niit. Tõepoolest, milliseid tundeid sulle tekitab, kui sa näed saates Marek Niidu pilti? Jah, võiks kiiremini vastu temast. Kas see 100 meetrit ikkagi kraabib endiselt hinges, et ei ole suutnud tema rekordist üle lüüa? Kõige hommik arkan selle mõttega, et võiks juba vastu kiiremini. Me ootame kõik seda. Esimene mäng sai peetud, seis on meil 4, te võite panna endale, no pange 6, olite tublimad ja läheme edasi järgmise mängu juurde. Meie tänaseks teiseks mänguks on uudiste mäng.
See on väga lihtne, me oleme võtnud uudistest välja tsitaadi ja küsime, mille kohta ja kelle kohta see uudis käib. Uudised ei ole pärit eilsest, vaid on natukene kaugemast ajast, sest muidu saavad ju mängijad lugeda uudiseid ja teha sohki ja seda me ei taha. Kuna teie poisid praegu juhite kahe punktiga, siis kindlasti teie ei alusta. Anname alustamise järjekorra hoopis Tuulile ja Margusele ja võtame ette teile esimese uudise ja küsime, mis uudis võiks olla see? Oleme astunud kõik vajalikud sammud, on tsitaat, uudis käib, vihjeid hakkan kohe teile andma ka, käib välismaalase kohta. Ütleme niimoodi, et Karl Eeriku ta hommikut järkab, kindlasti mõtleb ka tema peale ja tema saavutuste peale. Marek Niidu. Pane nüüd samm kõrgemale. Astunud kõik või? Tegelikult see on põhimõtteliselt lause, mida vist on iga sportlane öelnud. Ma just tahtsin öelda. Seda saab öelda ekstas põhimõttes, mis kontekstis. See teine lause on see, et lähen anna nendest maksimumi. Kõik on õige, tehniliselt. Jah, aga mis võiks olla, mis kontekstis? Mõelge spordiuudistele, mis on olnud. Okei, siin oli nüüd vihje oli meil Karl Eeriku suunas. Ehk siis ma saan aru, et peaks olema kuidagi mingis vähemalt kergejõustikuga ja top levelil olema astunud kõik vajalikud sammud ja välismaalane. See, kellegest jutt käib, ta on lõpetanud karjääri. Aha. Ta on lõpetanud karjääri. Pikk ta on. Pikk. Ma sain põlta. No ja. Äkki ta on kõik oma sammud siin elus ära astunud, ta tundis ja siis... Mis hakkas jooksma või? Istuma või midagi? On ratast hoopis. Tean, et muidugi see sobiks ka maailma parimale käijale. Aga tegelikult selles mõttes, ma ei tea, ma läheks küll seda teed, et ega siin, kui ta on lõpetanud ka, Karl Lewis oleks ilmselt võib-olla natuke liiga kaugele. Kauge, jah. Jah, jääme sinna juurde. Lähme, jah. Jah, pakkumine. Ta või. Usain Bolt. Usain Bolt. Ma annan teile sellest punkti ära. Tõepoolest õige vastus. Usain Bolt tegi siis karmi avastuse. Tema pangakontolt aistusid miljonid dollarid ja mitte keegi ei tea, kus see raha on. Ja kõik sammud on astutud, et see raha tagasi saada. Kõik sammud astut ära. Tuuli, sina kui ka ikkagi kuulus muusik, oled ka kogenud tunnet, kui miljonid pangakontolt kadun nagu nüüd teed. Ei ole. Kahjuks, õnneks. Kahjuks ka kuidagi ei saa sama tunnet tunda. Aga ma tean, Eestis üks inimene on seda tunnet tunnud. See on Tuuli Roosmaga, temal kadusid suured summad üks hetke pangakontolt ära, nii et meie oma Usain Bolt. Nii et Tuuli Roosma oleks ka olnud õige vastus, ma sõnud. Põhimõtteliselt küll. Poisid, vuntsid, võtame teile ka uudis ette, vaatame, kuidas teil sellega läheb. Kus, kes, mis võiks seda öelda? Soovitan silmad ja kõrvad lahti hoida. Ma olen selline vana, ma ütleks seda... Enne kui kodust välja lähed kooli, siis õpetaja ütleb. Aga ütleme niimoodi, et see on siis vihjeks anna see, et see on ühe kogenud sportlase soovitus enne võistlust oma nooremale kolleegile. Erki Noor. Mist on hiljem, et selle toie silmade kõrvad lähed, kui jooksma lähed? Soovitan, pum, pum, pum. Ma ei tea, igal spordi... Eesti sportlane. Eesti sportlane on. See, kes selle lause ütles, on eestlane, aga kellel öeldi, on prantslane. Opa, hansa. Lavaksisid lahti nüüd, jah? Ei. Eesti treener prantslasele. Eesti sportlane. Võid tänaku, äkki. Ei, vabandust. Räägi, ma kuulan. Prantslane. Võibolla on küll. Aga võibolla, jah. Võibolla, jah, ma võid tänaku. Ma ei tea. Jäte selle juurde. Ei, me usaldame. Vaatame, mis uudis ütleb. Jaa! Ott Tänak ütles siis oma noorele tiimikaasele Pierre-Louis Loubele, kas saab nimi veel prantsuse pärasem olla, enne Monte Carlo etappi, et hoia silmad ja kõrvad lahti. Väga oluline tähelepanek. Ma arvan, et tasub mu jaa ka silmad ja kõrvad lahti hoida. Uudistega me läheme kohe edasi. Enne käime ära kiirel pausil. Meil läksin reklaamipause ajal päris meeleolukaks ja isegi keerasime punkti tabloodel. Seisud õigeks, vuntsid juhivad praegu meelelahutajate ees 7-5 ja sellest juhtuvalt annamegi esimese või järgmise uudise siis teile pureda. Uudis on teie ees, mõelge välja, kes mis kus on käinud jutud, et on paar korda käinud Kalevis trennis. Aha. Ma saan aru, miks ära. Saan aru kõige.
Sa saad aru, miks sa seda küsimust ei saa? Ma sain aru, jah. Ma ka sain aru. Ei, ma küll ei saa aru. Vuntsid on teravad meil täna, jah? Kes võis käia Kalevis trennis? Ta on paar korda käinud Kalevis trennis. Mis? Vissina võin öelda, et ta on Kaleviga seotud, aga ma ütlen, millise Kaleviga. Ta on isegi, kui ma ei eksida, on just president. On. Jah. Mis president? President. Mitte vabariigi. Jah. Ta on tolle Kalevi president. Tolle Kalevi president. Jah. Vaadates see nagu Kaspari nägu, see on ilmselgelt jälle mingi jalgpallur. Okei. Mis on käinud Kalevi trennis. Aga ta ise ütles, et on Kossu mänginud, äkki seda ise. Et Kaspar on käinud paar korda. Kossu trennis. Kalevi trennis ja sai kohe uudistesse. Ja... Võibolla. Võibolla ta nii kuulus. Väga õige. Kui inimene on ikkagi siin saate juht, siis ta ei on kuulus. No. Aga mis sa, kus sul mõte läheb? Tead, ma olen lugenud seda. Ah, sa tead? Ei, ma ei tea seda. Selles mõttes, et ma olen... Ma olen lugenud, aga ma ei tea seda. Ma olen selles mõttes Eesti spordiuudiste lugemisel, ma olen selline nii-öelda nagu diagonaalis lugeja, sest seal nagu liiga... Aga see diagonaalis põhimõtteliselt pealikirjast talle tulebki see. Jaa, aga ma ei mäleta, kes see tüüp oli, kes seda ütles. See oli... Mind juvita, kes ütles, mind juvita, kelle kohta ta ütles. Ja kohta ta ütles. Kelle kohta? Noh? President. Kalevi president. Millise Kalevi? Kas korvpalli, võrkpalli, jalgpalli, võimlemine? Kaleveid on ju iga nurga peal, mitu tükki. No tõesti, aga mis, Eesti milline nüüd see õigest on? Kalev, eks ole. Ja. Vihjat ei saa rohkem. Ma võin öelda, et jalgpalliklubi Kalev. Jalgpalliklubi Kalev, president. No. Rohkem vihjed ma ei saanda. Ei ole Joel Lindpere, võin öelda. Ta on ka Kaleviga seotud. Jalgpalliklubi Kaleviga. Sa tead midagi jalgkasta? Me paneme vastused. 3, 2... 1. Loomulikult tegemist on siis Ragnar Klavaniga, kes lahkus Paide linna meeskonnast ja käivad jutud. Kert Kams on näinud teda Kalevis trennis. Ma küll ei kujuta ette, miks mida Kalevi trennides teeb Kert Kams Paide spordidirektorina. Aga... No nad ikkagi koondusest vanad toakaaslased. Ei, muidugi. Ja. Käib ikka toetamas, kätt hoidmas. No ei oleks isegi osanud pakkuda seda. Nüüd lugu, punkt ei saa. Vaatame, kuidas läheb järgmise uudisega Vuntsipoistel. Uudis siis selline. Ei, ta annab iga päev COVID-i testi, asi pole selles. No, keegi on siin haige olnud lihtsalt. No, ma hakkan andma vihjaid. Ma vist arvan juba... Ah, sa juba tead või? Mis asja? No, ma kardan... Ma arvan, et aasta algus oli üks teema olümpial. Olümpial? Mm-hmm. Ja ühel väga tuntud sportsel oli koronaprobleem ja see oli Kristjan Ilves. Mõtleme uuesti. Suund on enam vähem õige. Lume peal see tegelane toimetab. Ma võin anda teile ühe tugeva rasvase viitsi. Nimelt juhtus selline lugu Tour de Ski. Teate, sellest asjas on suusatajate Tour de Francis. Lõpus on... Norrakad võistlevad täna. No, põhimõtteliselt Norra Eesti võistlused. Ja seal oli väga raske lõputõus ja võitja, kes siis kogu tuuri võitis, sõitis ennast seal pildituks. Ja nüüd ta jätab järgmise etapi vahele. Ja siis öeldi, et ta jätab haiguse pärast, mitte COVID-i pärast. Ta haige on, aga mitte COVID-iga. Naiste suusatamise valitseja praegu. Mitte enam ei Marit... ole norrakas. Mitte enam Marit Pürgen. Siis... Marit Pürgen ei ole. Terese Jouau ka mitte. No ja sealt... Annad veel vihjeid äkki või? Ei, seal... Otsane, ilus, blond, siniste silmadega. Väga naksikas. Kõik rootsi naised. No jah. Orutus pähkliks. No. Me oleme meestelt nagu kaastundlikud. Me ei taha nagu kuski eest ära minna. Aga vaatame, mis uudisega tegemist oli. Tour de Skiil kokku kukkunud Frida Karlsson jätab siis järgmise MK-etapi vahele, kuna tõepoolest väidetavalt sai külma. Usume seda juttu, sest et ka meie Henry Roos, sprinter, sai külma ja jäi haigeks. Nii aga kas tema on ka katuselt? Tema on katuse räästavalt sealt küll, jah. Ta on sealt samast lähedalt, jah. See oli... Lapselaps. Silmi avav voor oli see. Oli, jah. Saite kõik teada, mis spordiuudistes kirjutatakse? Jah. Seis meil siis on muutumata. Noh, lasta siis niimoodi olla. Läheme edasi järgmise mängu juurde. Meie tänaseks järgmiseks mänguks on mäng nimega Arvuta ja nuputa. Ehk siis ma annan teile ette... Mõned sellised numbrilisemad küsimused. Teie peate kas siis nuputama välja õige vastuse või kui te oskate, võite ka arvutada. Anname esimesena vastamise poisid teile. Vaatame, kuidas läheb teil selle küsimusele vastamisega. Võtame küsimus ette. Ja küsimus kõlab niimoodi. Kes nendest legendaarsetest jalgpallidest on või oli kõige pikem?
Pele, Maradona või Messi? See on see, kus vaadatakse muu otsa, aga nad on kõik lühikesed. Nad on kõik kändud. Ma olen päris kindel, et Maradona oli kõige lühem neist. Arvad või? Ma kunagi googeldasin kõik nad läbi. Okei. Okay. Just Maradona. Googeldasin nende pikkuseid. Oh. Sest... No Messi on ka mingi alla 70. Ta on mingi 60 midagi. On ja... 64 või 65. Kui ma... Kõik... Läheksid Pele peale siis? Ma läheks Pele peale. No aga usaldame... Sprinterit jalgpalli asjades. Mulle tundub, et usaldame Google'it. Pele või Messi? Ta on kõik on nagu ära googeldanud. No, ma ei tea, no, kõik on tõesti lühikesed ja nad on ju erinevatel aegadel ka. Ma pole neid kõrvuti näinud. Nii, oot. Maradonat ja Pelet, ma olen näinud kõrvuti ja Maradona oli kindlasti lühem. Oli lühem või? Okei. Okay, no mis vastus on, panem kirja? Pele. Ja. No vaatame, kas on Pele. Tõepoolest! 173 sentimeetrit, Messi on seal kusagil 168 midagi sellist ja Maradona on 165, ehk siis lühikesed poisid nad kõik. Ja analoogne küsimus tuleb ka teile, tubli poisid, pange punkte endale ka. Ja analoogne küsimus tuleb ka teile, kes nendest legendaarsetest kolmparvuritest on või oli kõige pikem? Kas Michael Jordan, LeBron James või Kobe Bryant? No, Ma võibolla... Olete kõrvuti näinud neid kõiki kolme? Ei. Vaadake, Tuuli selle kaela pealt on üks on olemas. Ja, Jordan on olemas selle, jah. Pikad jalad. Ma arvan, et äkki ongi kõige pikem, ei või? Ei ole, okei. Okay. Aga äkki ole, noh. Margus Umbrus. Mina ei ole kedagi googeldanud. Ei ole ka. Nad aga, kõik on jälle pikad. Aga isenesest ma võibolla Jordan nüüd see välistaks. Ah, okei. Okay. Olla. Sest? Sest mulle nii tundub. Ta võiks olla lühike, jah? Et mitte lühike, selles mõttes ei saa öelda korvpalluri kohta äkki lühike. LeBron siis või? Et kas LeBron või Kobe? Täiesti nagu kulli ja kirja teema. Mul on mint taskus. Tavai, paneme. Ma viska. Ega siin muud ei ole. Ei, poisid teate siin kaua, kui nad siin Samanusega tegelevad, et... Noh, nii. Kumb? Teeme nii, et kiri on... Need on luiged. Luiged on LeBron. Ma saan, siis saavad ka teada. Ja Kobe on see. Nii, kolm. Tavai. No nii. Luiged. Aha, LeBron. LeBron. Vaatame, kas kulli kirjad õige. Tee võit! Tasub ikkagi kulli kirjad õige, väga hea. Nüüd, poisid ja tüdrukud, tähelepanu küsimus, kes esimesena vastab, saab punkti. Okei. No nii. Mis on pikkuse vahe LeBron Jamesil ja Maradonal? 267. Mitu sentimeetrit on nende pikkuse vahe? Palju see LeBron oli 23. Ma ei tea. 50 sentimeetrit. Lõplik vastus. Jaa. Vale! Vähemalt. Meile lahutajad? Oote. Kas me saame veel? Vastasid ära juba. Kiirustasite. Ei hakkanud siin nagu mõtlema väga pikalt. 33. Vale! Meil on lähemal. Paku uuesti. Uus pakkumine on siis 40... 24. Vale, vale. 43, ei. Vale, lähedal olete. 45. Vale. 47. Vale. 46. Mõtle arvutaga, mis sa pakkud. 35. Vale. Kuulge, poisid ja tüdrukud. Ei, no me... Mõtlen teid punktid etta praegu päriselt. 41 sentimeetrit. Aastal 65. Aika... Maradona. Kõige lühem ja kõige pikem. Ah, õigus, jah, me mängisime. Mitte Pele. Ma ütlesin teksti sees teile välja. Maradona pikkuse, nii et see oligi tähelepanu küsimus. Seda nüüd aga me oleme ausad vähemalt. Nad ei pannud omale punkti LeBroni eest. Pange endale LeBroni eest punkt ka, jah. Thanks. Me ikkagi võrdselt ja ausalt tahame võita. Õige. Ma ei saa lubada, et me samamoodi käitame. Aga võtame ette järgmise küsimuse, kuna kumbki teist punkti ei saanud ja meelelahutajad on endiselt kahe punktiga tagasi. Anname teile võimaluse tulla tagasi ja võtame teile järgmise ülesande ette arvuta. Mitu mängijat alustab ühes võistkonna koosseisus räpki kohtumist ja mitu punkti annab snuukri sinine pall. Ehk siis räpki koosseis, algrivistus plus snuukri sinine pall teevad kokku mitu punkti. Ma võin üks kõik, millise numbri öelda. ma ei tea, palju seal on üldse inimesi, siis läheb. Eks neid seal platsi peal on päris palju. on. Aga palju neid olla, oiks? Snookeri sinist palli tead, ma ei ole
ei , ma ei ole ka snookriga selles mõttes sina peal . super , nii et ma ei tea , paneme kulli kirja jälle või ? jaa , selles mõttes ma teinekord täitsa huviga niimoodi vaatan , kuidas Ott Järvela suure entusiasmiga snookrist räägib , et jah . mis number teile sümpaatne siis tundub tänasel hommikul ? palju seal Räkvis võib olla neid siis platsil ? ma ei tea , ma oleks 11 pakkunud . noh , umbes sama onju , no paneme siis sinise palli eest ka palju paneme . viiekas või ? mis teie kulla münt ütleb selle peale ? viiekas . ja mis te siis panete ? mis siis ? 11+5 . 16 . 16 . no vaatame , mis Tart arvut ütleb . ei , näe , viiekas oli õige . 11+5 . pool punkti saite . me olime lähedal . palju rahvast oli . poisid , olete valmis ? jah . tuleb teile ka analoogne , mitu mängijat alustab B-palli kohtumist ühes võistkonna koosseisus ja mitu punkti annab snuukri roosa pall ? roosa on päris eriline , ma arvan . on , jõhkralt annab punkte . miks vihjab , ei anna vihjeid . ma arvan , et . siis sa oled võitnud kohe . mingi 24 , ma ei tea . 84 punkti . B-pallis , palju neil bassein ikka mahub ? see on suur bassein , jah . sotises basseinis . kunagi mängiti veepalli seal nagu mingid jalgpallurid mängisid Eesti ajal veepalli . paneme , et . no nii , poisid . 24 ütleks ma , suvel . lihtsalt rohkem kui nendel . 24 . 35 . et veepalli koosseis pluss roosa pall on kokku 35 punkti . me paneme 25 . kui ma meeldisin , siis on 15 või ? ei , 25 . 25 , vaatame , mis see kompuuter ütleb , meil ei ole . ei mahugi juba väga palju . see oli nii palju tõesti neid inimesi . roosa ei ole nii eriline . ega neid inimesi ei leia väga palju , kes on nõus . jääb endale , et roosa pall annab täiega palju rohkem . kuus , see sai sinna ainult 5 ju . kõvasti rohkem . kõvasti rohkem . väga jõhker ala , nii ei pea . punktid jäävad saamata , aga kuna te olite tublid , siis võite ikkagi lehte keerata . Läheme nüüd edasi mängurubriigiga , kus küsimused on veidramad kui enne ja loomulikult alustavad meil vastamist härra Vuntsid , sellepärast et mul on selline tunne lihtsalt , et te võiksite esimesena alustada ja paneme ette teile esimese küsimuse . küsimus kõlab selliselt . Kiviõlis maksab keskmise korteri ruutmeeter 83 eurot . kui suur on käsipalliväljak , kui see maksaks Kiviõlis 66 400 eurot ? matematikatundi või ? teksti üles antud on täna . see on siis . saatage ära . et kui me siin natukene nagu . ma arvan , et meie kõikide matemaatikaõpetajad on lihtsalt kodus ja . tervitan , tervitas küll . ehk siis kui suur on . Ülikoolis humanitaarala õppinud . ehk siis kui palju maksaks , kui suur oleks Kiviõlis siis see käsipalliväljak , kui ta maksaks 66 400 eurot ? no see on , ma üritan . ma ka üritan kaasa mõelda ja ma ei suuda . 80 ruutmeetrit . 80 ruutmeetrit või ? selles suhtes nagu numbrid on õiged , aga mõndasid on vähe . saladuskatel võin sulle öelda . 800 ruutmeetrit . ei , mis asja , ei ole nii suur ju . ma ei hakka midagi ütlema igaks juhuks . parem targalt seista kui lollilt joosta ja . midagi on , midagi ei klapi , aga . midagi klapib jälle , vaata su vastuses . midagi klapib jah . kaheksa on õige . no kaheksa on õige , nii . null on ka õige , aga palju neid nulle on ? ja nulle peab juurde panema vist natukene . palju sa paned neid juurde ? ikka 8000 . ei , 1000 on palju . 800 ruut- , ei oota , aga mõtleme . korter , ja ei , 800 ruutmeetrit . on suur väljak , no mis sa teed ? Kiviõlis . aga vaatame , kas see vastus on õige . ja tõepoolest 800 ruutmeetrit , laius 20 ja pikkus 40 meetrit . proovisin segadust ajada , aga tulite sellest siiski hästi välja . ja teile samamoodi selline mõnusalt veider küsimus . Cristiano Ronaldo aastapalk El Nassaris on väidetavalt 195 miljonit eurot . sekundis teenib ta umbes 6 eurot . kui kaua peab Ronaldo töötama , et ta saaks pühapäeva õhtul Kalev Spa saunakeskuses 3 tundi auru välja lasta ? pilet 3 tunniks maksab 22 eurot . kui palju peab , mitu , noh , tundi , minutit , sekundit peab Ronaldo töötama , et Kalev Spas saaks mõnulemas käia ? ühesõnaga ta teenib sekundis 6 eurot , eks ole . noh , mis tähendab seda , et siis 3 sekundiga on tal juba 18 euri koos . nii . 4 sekundiga
tal juba natuke rohkem, et saab võib-olla isegi ühe vee, sest tegelikult ta muud ei joo. Coca-Cola ta ei joo. Kõlab ju loogiliselt ja, või, eks nii, ole. Nii. Eks siis... Mis see komakoht on seal? See nüüd on komakoht, jah. Ma komakohti ei otsi. Komakohti ei otsi või? No ei otsi, jah. Me ei saa maksta komakohtades nii väiksed summasid. Ta on siis 3 ja 4 vahel järelikult. Raha puudu ei tohiks jääda ju. 3,5 sekundit ma pakun. Aga ta ei otsi komakohte. No mis teha, ma antsin. Ma ei võta! Ümardame 4 peale. No. Pigem ülespoole, jah? 4. Ma vaatan, mis see õige vastus olla võiks. Tõepoolest! Yeah! 4 sekundit selleks, et minna Kalev Spaasse puhkama. 4 sekundit. Jaa, tehtud tänaseks töö! Mõlemad said punkti juurde, võite mõlemad endal punkti juurde keerata. Vuntsid juhivad meil, te olete juba keeranud ära juba. Jaa, okei. 10-8 endiselt vahe 2 punkti peate võtma ennast kokku. Teie, noh, mängige edasi. Mängige edasi, jah. Ja. Läheme edasi järgmise mängu juurde ja tahame teada, mis aastat arvu me küsime. Ja meile lahutajad, kuna teie hetkel tagapool, siis vaatame, mis aastat me küsime. Lewis Hamilton võitis oma esimese MM-tiitli ja Eneli Jefimova tähistas oma teist sünnipäeva. Kui kohe ei tea, meil on 2 vihjet veel anda. Mis aastat? Me ei mõtle, mis aastas see Hamilton... Kumas sa kinni võtad, kas Jefimova vanusest või Hamiltoni tiitlist? Mõlemast tahaks tegelikult nagu haarata. Vana ta on Eneli. Eneli on minu mõelest 16. Võib-olla ma teen talle liiga 16-17. Sest ta on ju meil... Kõige laps täitsa alles. Ta on ikka noorsportlane meil tegelikult. Ehk siis me saame tagasi võtta mingisugune... Kas tahad 2 vihjet juurde? Anna juurde, palun. Paneme 2 vihjet juurde, vaatame, äkki teeb. Contador võitis sellel aastal nii Giro d'Italia kui Vuelta ja 1 eestlane tuli selle aastal olümpiavõitjaks. 1 eestlane. Vihjana tegu oli olümpiaastaga. Jah, see on. Noh, olümpia, komitee. Good one. Siin. Seda pead nüüd küll teadma. Siis tegelikult, kui me nüüd nii pidi võtame, et millal viimati eestlane olümpiavõitjaks tuli. No nii. See oli aasta. See oli aasta 2021, aga... aga tegelikult sealt nagu taapoole tulla, see saab olla ju ainult 2008. Mm-hmm. 2008 ja Gerd Kanter. Mm-hmm. Ja Lewis Hamilton siis 2008 esimene MM-tiitel. Paneme lukku! Paneme lukku. Vaatame, mis vastus on. Tõepoolest! Punkt kirjas, keerake, muidu jäta mängus jälle maha. Samasugune... Mõista, mis aasta arvuga tegemist tuleb ka teile. Võtame ette. Usain Bolt võitis Berliinis MM-il 3 kulda. Kaspar Taimsoo ja Allar Raja võitsid Poolas MM-pronksi. 2009. Wow. Meest teab. Sa ei taha isegi. Wow. Okay. Meest teab. Ei, ma tean juba. 2009. Ega see on mingi Marek Niidu küsimus. No vaatame igaks juhuks ära ka viimased 2 vihjet, et kas oled ikkagi täitsa kindel. Xenia Valta valiti esimest korda Eesti parimaks sportlaseks, naissportlaseks ja Kelly Sildaru sai 7-aastaseks. Ja ta võitis siis EM-i Torinos. Nii et lähme sellega. 2009. No vaatame, kas on 2009. Tõepoolest 2009 õige vastus, saate ka punkti. Pange endal 11 sinna ette ja võtame küsimuse nüüd kullakesed teile. Kasper Kuss. Sina kindlasti tead seda vastust juba. Küsimus kõlab niimoodi. Milline nendest klubidest on seni kõige rohkem FA Cup karikaid peakohale tõstnud? Küsin kõigepealt, kas te üldse teate, mis asja on FA Cup? Jaa, see on see, kuidas see on, et mulle on räägitud, et kui mujal räägitakse, et on Eestis Eesti jalgpalliliit ja need asja, siis Inglismaal on jalgpalliliit. Ei ole Inglisma jalgpalliliit, ongi jalgpalliliit. Selles mõttes... Sünnima ikkagi mängule võivad ju lubada seks. Jah, seda küll. Aga milline nende satsides? Kõik on ju väga nagu prestiised, eks ole? City, Arsenal, Reading, United. Jah. Reading on ju teada tuntud kõva karikate võitja, eriti viimastel aastatel. Siin tuleb vaadata, kus ta silmad liiguvad ja kus nad lähevad. Reading, kus mängis kunagi Eesti jalgpalli Bogdan Mašuk küll noorte akadeemiasega. Mängis? Sa võid, sa jälgida seda silmade teeme. See vist läks sinna Unitedi peale rohkem, mul oli tunne. Ma olen oma silmad siis saarlanna peale. Kuskil mul on tunne, et see paremas tulbas vist nagu oli... Selles mõttes ma ei hakka nagu siin üldse keerutama, ma ei tea.
Ei, mina ka ei tea. Ma ei tea. Ei, mina ka ei tea, enne kui ma nägin õiget vastust. Oh, wow. Aga siin noh, alati võib ju mõelda, et äkki mingi trikiga küsimus, et noh, me teame, oh, loomulikult, et me teame need Manchesteri klubisid. On trikiga või? Ma ei tea. Ja siis on, mina pole vastanud küsimust. Ei ole vist. Ja, et on, ja vihjeid rohkem ei tea. Sa tead vastust? Ma valiks. Sa tead vastust? Noh, mis? Ma julgen pakkuda, aga ma ei tea. Ma pakuks nagu äkki selle Arsenali ja Unitedi vahel. Noh, see on sõike, yeah. Noh. Yeah. Ma nüüd pead ühe valima, nagu üks on ikka. Sa tead nagu... või? Peaks teadma. Võiks teada. Võiks teada, just. Kumb? Arsenali ju näitud. Iska, ega siis midagi kaotada ei ole. Pane! Ainult üks punkt. No. Taga olete nagu nii. Ma ei tea, kumb. No. Paku! Mõlemad on punased, üks on Manchesteris, teine Londonis. Paneme Arsenal United. Arsenali juhu. Ma vaatan, ma nagu mängin pokkerit praegu selle vennaga, et kummal nagu midagi... Ja paneme Arsenal United lukku. Ei, paneme United. Nagu selles Arsenal? Nagu selles pildi mängus. Võtan vastust. 3, 2, 1. United. Manu. Manu, vaatame, kas Manu on õige vastus. Loomulikult mitte. See oli siiski. Aga nii lähedal. Arsenaliga. Ja võtame ette viimase küsimuse. Mis juhtus kaks päeva pärast Salernitana 2-8 kaotust Atalantale? Valiku vastused on. Nicola kuulutati segastele asjaoludele tagaotsitavaks, sest oli klubi presidenti ähvardanud. Nicola kaebas kaks tähtmängijat kohtusse, sest väidetavalt ei jälginud nad mänguplaani. Nicola palgati tagasi, et anda talle uus võimalus või Nicola võitis loteriiga ligi 500 000 eurot ja ei mõtlegi tööle tagasi minemisele. Või kõik väga head variandid. Kõik on suhtsest absurdsed. Väga head variandid. See B sellega eriti kohtus... Ei päde väga. Ma arvan, et sellega see väga nagu kuugi juua. Tässä treener vallandati. See esimene läks nagu Classic Italia niimoodi, et mingid mafia venad tulid ja kõrssid ära tõle ja... Puhti, nagu puhtaks. Nüüd kõik on suhteliselt klassikalised Itaalia variandid, seal käibki nii. Ma hindan kõrgelt vastas võistkonna sellist tugevat arutelu, mis näitab väga selgelt, et ei tea mitte midagi. Selles mõttes võin öelda, et ma naersin, kui ma lugesin seda uudist. Aga see on siis teada, sa mängid jälle pimesiku nii. No räägi avameli, siis tee meie jaoks see põnevaks. Palgati tagasi treeneri kaks päeva pärast kaotust ja kogu, kui tagasi palgati, siis kogu jutt käis selle üle, et see näitab suurt armastust ja nüüd on vaja ka väljaku peal armastada ja see oli hästi selline romantiline lugu. Ühesõnaga piinlik lugu prooviti keerata kuidagi nagu nunnuks. Armastuseks, jah. Tõepoolest, see on õige vastus. Treener vallandati peale 2-8 kaotust ja siis kaks päeva tagasi võeti tagasi. Ilmselt mina arvan, et seal oli mingisugune lepingu klausel, kus on pingi tilgelt peale raha maksma. See oli praegu poker face. See oli poker face. See mänguvoor läbi. Seis on 10-11. Tegelikult 12 peaks olema. Ja viimaseks mänguks on e-sport, nii et ajame puldid kuumaks. Minu käes on mängukonsooli pult, mängukonsool on aetud kuumaks, mänguks on WRC 10, rajaks Rootsi ralli Shakedown, esimesena tuleb kiiruskatsele Tuuli Rand. Super! Saaremalt! Eesti ralli mekast! Sõida notiga! Ja siit annad kaasi, sellega pidurdad, sellega keerad, rohkem sul vaja midagi teada. Oota, kaas on alumine või? Kaas on alumine, jah. Pajutad X-i ja läheb minna. Jesus, oota, alumine, see oli pidur, jah? Jah. Oh my god. Pane minema. Kohe 10 trahvi sekundit peale. Ära enam tagasi vaata. Ma üritan. Libe ka ju. Mõtlikult on libe. 50-ga. Iver ütles mulle, et pigem rahulikult. Appi. Tegemist on Hyundai, aga sellega tulebki ette vaatikult sõita. Ma olin vihis öelda, kui sa kallutad, siis aitab. Kui sa kallutad, siis aitab. Käsi pead kallutada. Keil on nagu rooli. Võt. Väga hästi. Väga hästi, nii. Suurepärane. Kohe tuleb hüppe, pane nüüd kahest täiega põhjas. No mul on põhjas. Pane, on kohe hüppesse, vaata. No lähe. Appu! 70, oi. No, see on. Oota, paneb edasi, paneb. Pane muidugi edasi. Muidugi ära tagasi kindlasti. Oota, mis mängid jäänud looduskaitse? Oota, kuidas ma tagurdin? Vajuta pidurit kaks korda. Mis pidurit? Pidur, jah, nii. Nii, ja mis ma nüüd teed? Vajuta Ja nüüd. Nüüd hankad selle. Pane edasi. Oota. Tagurda välja seal. Jees, ma olin puu otsas. Väga hea. Et puu otsas kui pauk käin see. Ütleme nii, et mehaanikud sildi ei armasta. Ei läb
Rahulikult, väga hästi tuleb, näed küll ees. Ei! Drifti võistus oleks esimene. Täiesti kohutav. Ma ei os. Keera kehaga ka, siis aitab kaasa. Jah, kehaga ka. Ärge, no ärge. Sügavalt kahtlen, et sellel autol pool neli ratast enam all on. Ei no, Margus, sa oled ju vana ralli spetsialist. Sa pole näinud siis üksid sõite varem. Appi. Sellist? Täiesti kohutav. Ikka olen. Aga seda nimetatakse romuralliks vist vähe. Ärge oota, ma ei tohi näenda. Jumala hästi läheb, kohe on pool sõidetud. Ei lähe ju. Tuuli probleem on see, et see on Hyundai, ta on ikka ainult Toyota. Muidugi. Rool on teistsugune. Kaas pidun on teistsuguse. Ei, teine tunnetus. Kuidas? Nii kohutav. Oh, kuule, ta räägib ka suga. Martin on kõrval ja... Nice save! Ma olen kohe edasi. Ema! Ma talla mine igaks. Oi, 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 nüüd on pekkis vä. Täiesti jube! Tuli sinu selja väga hirnutakse ka. See oli ilus, see oli ilus. See oli päris hea. See oli kui... Ma räägin, sõikist soojaks ilusti. Tähti füürist Tokyo Drift on see praegu. Ma arvan, ma väga palju parem. Ma ei mäletaks, et see Rootsi shakedown nii pikk on. Te olegi 3,6 kilometrit. Elu pikki või 3 kilometrit tullile. Mida? Oote, ma olen endast parimast. Pealt vaata ja ära teda alla. Kurvist väljumine oli kehva, aga sisenemine oli väga hea. Kohutav, issand. Eks Tuulil on ka alati need entrance'id on olnud nagu tema teema. See ei ole nii lihtne, poisi. Tavai, pärast, ma tahan näha, kuidas te ise seda mängite. 100 meetrit veel. Jeesus. Väga hea, väga hea. Näed. Kaotada nüüd. Küll kes. Upsat, upsat, upsat! 4-0-4 tuuli sinu ajaks. Nii, kas ma olin ka seal? See on elu lõpuni rääkida, et... Okei, no nii. 10 tekki juba võitsime. 10 tekki juba võitsime. Kui sul on väga hästi. Okei, see on päris tunne. See tuli sul paremini. Näe, see ei ole nii lihtne, on ju. Ei ole üldse lihtne. Me usume sinust, see on kõige tähtsam. Treener peab alati ütlema, et me usume sinust. Okei, ta võtab jah rahulikult. Sul oli õigus, ma oleks pidanud ikkagi ka rahulikult võtma. Ei, no ma saan. Seda on näha, et ta mängid varem. Ma ikkagi... Aru saad, et selles alguses läks samamoodi. Sirge tee, ilus metsavahe, lõik, piik, rehv, alt, hoiad pead, läheb. Hüppes, jah, muidugi. Mis 170 oli sees, vaata. Väga hea, läheb. Vässa, täiega, halvasti, läheb. Tuli nii oma vahel öeldes, meie võimalused väga suured ei ole. Ma üritan ju segadeda rohkem, pane talle agu või midagi. Väga hea töö. Väga hästi. Kiidame siis kohe. Ei, kuulema. Auto kindlasti. Aga siin on mingeid... Nii, ja nüüd hakkab see sprindidistants hakkab nagu läbi saama. Ta on 56, muust kiirem või? Jah, pea minut juba kiirem. Aga arvesta sellega, et selleks hetkeks sa olid tükk aega juba metsas ragistanud. Vissikaid korjanud. Sügiseks seene kohad. No ja ma leidsin väga head kohad. See maha pööre tuli sul väga hästi välja vaatama. On ja. Oota. Ma jäi seisma. Meil oli paremini. Mul oli ilusem, No nii, 100 meetrit veel. Ei. Karle Erik. Ei! Hüppega! Kuidas ma... Lähen üle või? Lased mul üle. Lähen üle või? Ole gentleman või? Oh, no! Olen nii pikalt ootanud. Okei, no veda ära. Hea sooritus. Ei noh, tore. Leidsin ühe saarlase, kus autoga sõita ei oska. Andke mulle päris auto ja ma teen siin kõigile veel säru. Sellega meie tänane saade ongi läbi saanud. Meie saate võitis täna Team Punts. Meile lahutajad tees 11-13. Ja lugu saate varsti uuesti proovida. Teiega kohtume juba järgmine nädal, kui meil on uued külalised. Kaptenid on samad, saatejuht on sama. Aitäh Tuuli, aitäh Karl-Erik. Lehvitame ja ütleme head aega! Head aega!